Пістің чир-суубыстың сіліг чиріне чарыдылған аймах киркістіг кибелістер, хынығ чоохтар, килкім роман пасхан хоос сӧс устарының пірсі Каркей Нербышев полча. Ол тӧреен-ӧскен Хызыл Харасуғ аалының, чирінің сілиин, кӱлӱк, сыдымах чонын позының чайаачы тоғыстарында саблап салған. Пӱӱл Николай Каркей Трофимович Нербышевке 80 час толған поларҷых тіпчелер. Піс позыбыстың аалынаң сыххан писательлерге юбилейларын чылдың иртірчебіс. Халаровты иртіргебіс, 60-65 чазы толчатханда. Анаң Тисперековтың анда иртіргебіс. Каркей Трофимовичтің пастағызын 60 чазын толғанда иртіргебіс. 65, анаң 70, ам 80 чазын прай иртір парибыс. Саблығ чайаачының пір андағ пайрамына Каркей Трофимович пісті хада хығырған полған. Анда даа чир-суғҷылары писатель, поэтті хайди аарлап, улуғлап честееннерін пос хараанаң кӧрерге киліскен. 2001 чылда хоос сӧс узына 65 час толғанын таныхтааннар. Анда ол чир-суғҷыларына ідӧк алғыс сӧстерін читірген. Аарлығ чоным, алғыстапчам сірер мині піди удурлап, піди ӱн тӧреен кӱнімні иртірче. Алғыстапчам сірерні прайзыңар, кем пеер чыыл килген, кем мині сағынып, адап пеер килген. А мин позымның саринаң тіпчем: ханҷа пар кӱзімні чоныма салам. Кузьманың чоны, абахай чоным. Мында пӱӱн прай туғаннарымны кӧрзем, мында пӱӱн аарлығ аалҷыларымны кӧрзем, алғыс сірерге, улуғ алғыс иди килгеніңер. Хайзы пічіктерде аның тӧреен чылы 1936 чыл тіп пазыл парған. Аннаңар пістің редакция саблығ писательнің тӧреен чылын ідӧк санаҷаң полған. Пу сурығны пір чӧптіг пӧк салған полза, чарирҷых. Пӱӱл тізең, Хызыл Харасуғ аалдағы ӧӧн ӱгредіг школада саблығ чир-суғҷының адын кӧдіріп, кӧп аймах чыылығ, семинарлар, уроктар иртірілген. Оларның хайзыларын пӱкӱлезінең нимес, че кизекте кӧзіт пирерге чаратхабыс. Олғаннар, пӱӱл пістің чир-суғҷыбыс, писатель, поэт Каркей Трофимович Нербышевтің 80 час толча, я. Піс аны таныпчабыс, я, аның чуртас чолын, чайаачы тоғыстарын піс ӱгренгебіс ӱзінҷі класста, я. А пӱӱл аны хатабох тирең ӱгренібізербіс. Пастағызы. Женя Сагалаков, аның род ағазынаңар чоохтап пирер, я, Женя, че кил. Каркей Трофимович Нербышев. Кічіг Ноныптағы 7 чыллығ школада ӱгренген. Олох туста пастағы кибелістер пасхан. Поэт, писатель Каркей Трофимович Нербышев тӧреен Пии аймағындағы Хызыл Харасуғ аалда 1938 чылда. Табан родының сӧӧк ағазы Ханай, Ханайның палалары Майсан, Тодок, Максим, Айтан, Айтанның палалары Маруся, Каркей, Света, Каркейнің палалары Зина, Нина, Олег, Лёва, Дина. Каркей Нербышевтің чуртас чолын сағысха киріп, тӧртінҷі класстың ӱгренҷілері асых урокка чахсы тимнен салғаннарын кӧзіткеннер. Сурығларға ӧткін нандырғаннар. Ӱгретчі Хыспира Борисовна Сагатаева тимнеен кроссвордты табырахлап пӧгібіскеннер. Аның хоостыра хола пырғаҷахнаң танысханнар. Газетада ол тоғынып, улуғ хозым ит салған. Ол иң пастағызы хола пырғаҷах газетаны тӧстеен. Пу газета піске, олғаннарға, чарыдылған. Ибге пирілген тоғыстарын кӧрерге паза истерге улам чапсых полған. Ӱгренҷілер Каркей Нербышевтің кибелістерін ӱгреніп, хоостар тимнеп килтірлер. Кӱӱле, суула, хас пораан, кӱре халын кӧртіктер. Хоос санаама мин турам, пір айға постарны, Кангиринні мин кирем, аза ойлим хостарны. Чағзын, чағзын хараҷах, чағзын тирең хараңах, кӧртектірҷе мин ойлим, хынығ полар оламах. Кем паза Каркей Трофимович Нербышевтің кибелізін ӱгреніп салған хысхадаң? Че, Володя, пу наңғыр кил. Сах-апсах, сладко тунюх, солай пӱӱн пісер килҷек, сомҷа чӱгӱрче, соры-чама сырбалча. Че мин чирде чочынмаам, чылығ милее кискем, чекем-чекем чарларны чиле чӱгӱрткем. Паза кем кибелістер ӱгрен салған? Че, Зарина, кил. Азыҷах. Харлығ чорған алтында чалбах чазы узупча, халын истіг уйғуда чахсы азын тӱзіпче. Ині пуғдай аңмарда истіг соохта сымчатча. Так, че, хайы синің хозың? Чоохтап пир. Пу ниме минің хозым. Каркей Трофимович Нербышев, «Хараҷах». Халба, халба, хараҷах, хайда син, хайдағ син, хайдаң син килгезің, иркеҷек, хара пулут істіне? Халба, халба, хараҷах, хайда син тӱскезің, иркеҷек, хара пулут, хара чир ӱстӱнде? Халба, халба, хараҷах, хайда син паразың, иркеҷек, халас пряник істінде? Ам чоохтап пиріңер. Хайдағ писатель-поэттеңер піс чоох апардыбыс? Каркей Трофимович Нербышевтеңер. Азых урокты ӱгретчі палаларға хынығ иртірген. Піске дее олған тузына кір парған чіли таңнастығ полған. Ідӧк наа сӧснең таныс полғабыс. Ам олғаннар, піс синквейн пазыбызарбыс. Нимедір ол синквейн? Кем чоохтап пирер? Хайдағ сӧстір ол? Ол француз тілінең кірген сӧс, я? Піс пастағы чол пістің адалыс, я? Пасчабыстар адалыс. Оны кемні пазарбыстар? Каркей Трофимовичті. Ікінҷі чол ікі сӧс пасчабыстар. Ікі пілдіріс сӧс. Ӱзінҷі чолында пасчабыстар ӱс сӧс. Ол иділістер ползын, я? Тӧртінҷі чолында пір чоохтағ, Каркей Трофимовичтеңер, ноо ниме чоохтанчатхан, пір чоохтағ пасчабыстар, я? Пизінҷі чолында пір синоним, я, Каркей Трофимовичха. Пу синквейн адалча, я, андағ кибеліс. Ал французтар андағны сағынғаннар. Минің синквейнім. Пастағы чол Каркей Трофимович Нербышев. Ікінҷі чол саблығ мағат. Ӱзінҷі чол сабланча, сағынча, полча. Тӧртінҷі чол Каркей Трофимович Нербышев, саблығ писатель. Пизінҷі чол поэт-писатель. Пасталығ класстаң хоостыра піс чайаачының олғаннарға пазылған кибелістерін истіп алған ползабыс, тоғызынҷы класста Каркей Нербышевтің чооғынаң танысхабыс. Хоос сӧс узы пасхан кӧрістіг кӧрімнерні ӱгренҷілер ибіркі чир-чайааннаң тиңнестіргеннер. Изеннер, олғаннар, пастапчабыс пістің урокты. Ам урокты мындағ оңдайнаң пастапчабыс. Ибіре кӧрібізіңер прай ибіркіні. Мындағ сурығ сірерге: ниме сірер кӧрчезер ибіркіде? Мин ибіре кӧрчем чікім тағлар, паза сіліг ағастар, чазылар, ибіре туралар турчалар. Минің алнымда юрта. Амды мині сеткіп истіп алыңар. Истіг амыр аал пістің, чуртаан чирібіс тее сіліг. Кистінде, ікі саринда, пӧзік тағлар паза тайға хыр. Алнында тізең чазы чайылча, илбек чазы. Ағбанны кизірек, ыраххы кӧгім тағларға теере ол. Паза анда ікі улуғ арығ харал турча. Пірсі тағда кизекте, ікінҷізі суғ істінҷе онҷа километр сӧӧленче. Хойы харағай ағаснаң пӱт парған арығлар ол. Кізі ханына, мал тизегіне ӧскен тіпчелер аны. Хайди сағынчазар, хайдағ аалдаңар пазылған полар пу текст? Мин сағынчам, пу Хызыл Харасуғ аалдаңар чоохталча. Хайдағ сағыстар тӧреді сірернің пастарыңарда, хайди сағынчазар, кем пасхан полар пу тексті пістің алдыңар? Мин сағынчам, пу произведениені пасхан Хызыл Харасуғ аалдаң сыххан кізі, кем мында кічігдең ала чуртаан, алай кем мында ӱр нимеске килген. Хызыл Харасуғ аалдаң, Кічіг Нонып аалдаң хайдағ писательлер танығ полчадыр? Андрей Андреевич Халаров. Паза Яков Тиспиреков. Я, олғаннар, сірер орта сағынчазар. Пу текстің ӱзігін пас салған пістің саблығ чир-суғҷыбыс Каркей Трофимович Нербышев. Амды піс кабинет саралдыра иртібізебіс, піліп алыбыс, сағысха кирібізебіс, ниме сірер пілчезер Каркей Трофимович Нербышевтеңер. Хызыл Харасуғ аалдағы ӱгренҷілерге саблығ чир-суғҷының чайаачы тоғыстарында посха кічігдең таныс ибіркі чирлердеңер пілерге уламох хынығ полар. Соонаң класста писательнің чуртас чолын сағысха киргеннер, пір аалдаң сыххан саблығ чайаачыны прайзы чахсы пілче. Сірернің алныңарда чаҷын чатча, анда Каркей Трофимович Нербышевтің биографиязы пазыл парған. Сірерге кирек аны хысхаҷах тус аразына аның биографиязынаң танызып аларға, анаң ниме хоза піліп алғаннаңар чоохтап пирерге кирексер. Так, ну, пістің пу ойынны сірер пілчезер, микрофон андырча. Каркей Трофимович Нербышевке Доможаков чоохтаан Ленин чолынза кибелістерін сығарарға, и аның соонда аның адын прай чон пілген. 1961 чылда ол корреспондентте тоғынған. Мин піліп алдым, Каркей Трофимович Нербышев 1993 чылда пу чыындызын сығарған, аның анда кӧп кибелістері паза произведениелері полған. Анаң ӱгренҷілер Каркей Нербышевтің «Таңға усхунча кӧк тайға» улуғ нимес чооғынаң танысханнар. Чоохтың ады хоостыра килістіре сӧстер тілеп, пастап адалыстар, соонаң оларға килістіре пілдірістер пазылған. Піди чиит тӧлнің тілі пайыпча, алғыпча полар. Урокта тоғыс оңдайлары алызып, сурығлар кӧп пиріп, ӱгретчі Ольга Петровна Сагалакова палаларны сағынарға кӧніктірче, олох туста пос тілінең иптіг хығырарға паза чоохтанарға кӧстепче. Андағох оңдайнаң тоғыс парча пасха класста. Изеннер. Изеннер. Чалахай кӱннең прайзыңарны. Удур-тӧдір кӧрізібізеңер, кӧленізібізеңер, алғыбызаңар, урокта тоғыстарыңар тӱзімніг парзын. Амды кӧрібізер досказар. Пиріл парған кроссворд. Пу кроссвордты піс сірернең пӧгібізерге кирекпіс. Мин сірерге хығырарбын чоохтағлар. Сірер мині ситкіп истіп, хайдағ нимедеңер мында чоох парча, сығып пас саларға кирексер. Пілдістіг? Поэзияның ӧӧн кӧріміне кірчеткен ритм полызиинаң кибірли чоллап чайап салған тоғыс. Нимедір пу? Алина? Ол кибеліс. Алина пасча, писчезер анаң андар. Син ундут парның. Чахсы. Че чоохтап пирер мағаа. Кроссворд пастыра ӧӧнінде нимелерні сағысха кирібістібіс піс? Піс пу кроссвордты піліп алғабыс хакас хоос тілінің. Хакас тілінің хоос оңдайларын хатабыс. Я, сағысха кирібістібіс піс сірернің тілінің хоос оңдайларын. Чахсы. Че, кӧп ниме пілчеттірзер бе пістің Каркей Трофимович Нербышевтеңер? Я, аны пілчезер, Каркей Трофимович пістің чир-суғҷыбыс полчатханнар. Мин сірерге мындағ карточкалар тимнеп салғам. Аның чайаачы чуртазынаңар. Сірерге ам пирем оларны, сірер оларнаң чахсы иде таныс поларға кирексер. Но нимедеңер чоохталча, анда сизініп аларға кирексер, я? Че. 10 класс соонда Николай Николай Трофимович Нербышевті армияа тартылған. Хаҷан армиянаң килгенде, ол физкультура уроктарын апарған ікі аалдаң. Кічіг Ноныптаң паза Покровка аалдаң 7 чыллығ. Паза Николай Трофимович Нербышев кибелістер, кӧлгістіг чоохтар пасхан. 61 чылда Каркей Трофимович корреспондент полча. Ол «Ленин чолы» газетаны пасхан. 1982 чылда Россиядағы писательлері пірігізін алылған. Ойназапсызар микрофон ойын, я? Но ниме піліп алғазар, сірер мағаа ам изер сірер чоохтап пирерге кирексер. Анда ам сал турған. Светлана Антоновна Кочелакова ӱгренҷілеріне чайаачының чуртас чолын сомнар пастыра тимнеп салған. Мин сірерге мында Каркей Трофимовичтің улуғ нимес презентация тимнеп салғам. Танызып алаңар мынаң анда. Сӧбірезінеңер аның, я. Мында кӧріңер, Каркей Трофимович тӧртінҷі класста ӱгренчеткен. Мына ол позы. Хайди чоохтасхабыс, ол хайда тоосхан тӧрт классты? Хызыл Харасуғ аалда, я, мына ол позы, Каркей Трофимович. Анаң андар пар пістің сом, хайда ол читінҷі класс. Но мында сала хомай сом хыринда турча Каркей Трофимович. Анаң андар алдыра. Туңмалары чоохтасхабыс, я, сӧбірезінде анаң Мария паза Света туңмалары пар. Анаң андар алдыра. Ипчізі Зоя Мартыновна ортазында, сол саринда килні, паза оң саринда хызы Дина аның. Анаң андар алдыра кӧріңер. Каркей Трофимовичтің сӧбірезі, алтында кӧрібізер, я. Сол сарина Зоя Мартыновна ипчізі мына пирілді, я. Нина хызы, пар хызы, Зина хызы, ӱстӱнде сол сарина позы мына Каркей Трофимович читі, я, сомы кӧрчебіс мында. Олег оолғы, пости, Дина хызы, Зинаның апсағы, Лев оолғы паза даа пар хызы пирілді аның. Хронология саринаң Каркей Трофимовичтің чайаачы чолы піди кӧзіділ парған. 1938 чылда Каркей Нербышев Пии аймағында Хызыл Харасуғ аалда тӧреен. 1958 чылда Ағбандағы ӱгренчеткен ӱгретчілер. Ӱгретчілер тимнеҷең институтта кірген. 1961 чылда «Ленин чолы» газетада корреспондент полып тоғынған. 1973 чылда «Хорлаңа Харасуғ» тіп пастағы чыындызы сыххан. 1978 чылда «Кӧріс кӧглері», «Кӧріс кӧглері», «Кӧріс кӧглері» тіп кибелістер чыындызы сыххан. 1982 чылда Россиядағы писательлері пірігізіне алылған. Вот мына хронология саринаң кӧзіт саларға чарир Николай Трофимовичтің чайаачы чолының, я. Сағынчам, олғаннар, сірер ізенчем, аның чарых омазы, я, сірернің паза аның чағын туғаннарының чӱреенде халар, я. Оны тутпаспыс піс аны хаҷан даа. Ам піс сірернең хайди ікінҷі пӧгіні полған пістің аның кибелізінің «Матрос сыны» кибелізінең таныстырарға. Амды мин сірерге пирем текстерні. «Матрос сыны» кибеліс. Пу кибелістің адына хығырза, «Матрос сыны». Хайди сағынчазар? Нимедеңер чоох парар пу кибелісте? Алина. Мин сағынчам, пу кибелісте. Кибелісте. Кибелісте чоох парар сыннаң. Я, сыннаңар, я. Матрос сыны. Піс чоохтасхабыс, я, ниме, хайди мин сірерге чайаачы чуртазынаңар карточкалар пиргенде, я, хығырғазар анда. Хайди ол аның ууҷазы Кічіг Арбатта чуртап турған, я, Кічіг Арбатсар Кічіг Ноновтаң пар турғаннар матрос сыны азыра. Кічіг Ноновтаң Арбатсар читіре 25 километр, а матрос сынына 10 километр. Кӧріңер, чазы хайди чӧр турған, я, Каркей Трофимович. Чахсы. Ӱзӱріг хоостыра ӱгренҷілер кибелістің хоос оңдайларынаң, наа сӧстернең танысчалар. Хакас кізее сыннар ниме полчатханын алыптығ нымахтар пастыра сағысха кирчелер. Ӱгретчінің кӱстенізінең ӱгренҷілер хоос сӧстің кӧріс-кӧӧнең танысчалар. Олох кӱн Хызыл-Харасуғ школада Каркей Трофимович Нербышевке чарыдылған иир иртіргеннер. Изеннер, аарлығ ӱгренҷілер, ӱгретчілер паза аалҷылар. Пӱӱн сірер саблығ хакас писателінің Каркей Трофимович Нербышевтің чир-суунда алыпчазар. Гёте хаҷан даа писательдеңер алай поэттеңер тирең пілерге сағынчатса, хайди даа аның чир-суунда пол парарға кирек. Ол кӧрген сілікні пос хараанаң кӧріп аларға кирек. Кізінің чуртас чолы ол тудых чох иртіпче. Сілік чахайахтарға пай чиит тузыбысты сизінмин дее халчабыс. Іди пістің хара пас чоныбыстың хынызынаң тузаланчатхан улуғ сабланысха сыххан кізілернің санында сала даа ікінҷілес чох Николай Трофимович Нербышевті адирға чарир. Итсе, Николай Трофимович тізе, пірезі дее таныбастар. Каркей тізең, ол сах андох аяс кӱн чіли чарый тӱзер. Пу хынығ кізідеңер піс сірернең таныстырарбыс. Ӱгренҷілерні мында поэт-писательнің род-ағазынаң таныстырғаннар, чуртас чолын сағысха киргеннер. Ол пасхан чайаачы тоғыстарны кӧзідігге сығар салтырлар. Паза чайаачының хоосталған омазын кӧрерге чапсых полған. Пу портретті писатель позы чир-суғҷыларына сыйлап пиртір. Хызыл Харасуғ аалдағы пасталығ школада тӧрт класс тоосхан. Ол туста школаның кӧрімі мындағ полған. Олаңай ла тураҷахта уғаа кӧп олған ӱгренче. Мында соң 1948 чылда ӱгренген олғаннарны. Оларның аразында ікі класста ӱгренчеткен Каркей Нербышев, тӧрт класс соонаң ол Кічіг Номтағы школазар сыныхтап тударға парған. Анда математика, орыс тілі, хакас тілі предметтерінең сыныхтап иткен соонда аны анда школазар ӱгренерге алып алғаннар. Кічіг Номтағы школада тоғынчатхан тузын сағысха кирген школа устағҷызы Маргарита Гавриловна Байкалова. Піс Номт сары кӧскебіс, Кічіг Номт сары. Анаң Кічіг Номтта чуртап чатханда, ол времяда мин алты класста ӱгрен турғанда, Каркей Трофимовичтің нимезі, сӧбірезі андар кӧскеннер. Анда пістің ікі тура азыра чуртаан олар анда. Анда чуртаанда ол уже улуғ полған, армиядаң килген полған, уже ипчіліг, пір палалығ, аның ікінҷі палазы Олег анда Номтта тӧреен. Ол армия соонаң чиит туста пістің ӱгретчібіс полған. Физкультура урогын апар турған. Анаң, ниме, физкультура урогында хайда мындағ пастап хорыхчаңзыбыс піс анаң. Анаң соонаң, анаң соонҷа ойлап чӧр сыххабыс. Физкультура урогын иртірзін тіп. Чахсы хынығ иртірҷең. И хайди-да пастап сӱрте кізі тыныс харча, майыхча, анда анаң кӧнік парыбысхабыс ол иди сӱрчеткеннең. И олох, нимеде, школаның ӱстӱнде кӧмес площадка полған. Ол физкультура уроктарын апарҷаң. Анда канаттар полған, и, ниме, пасхыстығ анда нимелер полған. Ещё турниктер. Постары прай ӱгретчілер, школа ӱгретчілері хада ниме, палаларнаң постары андағ спортивный, хайди тигі, комплекске тигі ит салғаннар. Анда хайда-хайда хынып ойнаҷаң полғабыс. Но мындағ нимес, онағда тілге ачығарах полған ол. Тіпсе, кізіні тіпсең. А олғаннарны даа уйаттырыпсаң ол иди. Ойлап полбинчатхан палаларны тіпсең. Че, кӱзі читпей чатхан ох, полыс пирерге надо тіп, иди анаң позы хаап, иди апарҷаң полған. А уйатыстығ же палалар алдында иди учитель кізіні сӱртіп парча андар, ойлазын, чӱгӱрзін тіп. Кічіг Номтта ӱгретчі полып тоғынчатханда Николай Трофимович Нербышевтің чайаачы чолын азарға саблығ писатель, учёный-ӱгретчі Николай Георгиевич Доможаков полыс пирген. Пу кирек палаларға даа чахсы кӧзідім полча. Позым андағ прай школаға тоғызын пир салған кізі, позымның тілін, хакас тілін хайраллирға, алып халарға матап кӱстенчем. Аннаңар мин улуғ алғызым, піди алғысты сағыстап чӧрчем, читірчіксім Доможаковха. Мин анда ол ӱгренчеткен тустында, хаҷан Горгей Трофимович ол школада тоғын турғанда, андох кибелістер пас туртыр ол. Анаң ол кибелістер пас турғанда, Доможаков хайдағ кӧп тоғыс ит салған. Мындағ ырах аалларҷа чӧріп, хакас палаларын, я, чолға кирген. Горгей Трофимович аннаңар ол чоохтапча, что аның хоостыра, ол пастағы кибелістерін ӱзітіп, ол аның сылтаанда идӧк кӧдіріл парыбысхан. Ӱгреткен ол аны. И сағамғы туста андағ тоғыс апарылбинча, но ол туста иди пістің чонды кӧдірерге кӱстенген. Минің андағ сағыс сағынчам, олох кізілер чілеп хайди-да чонымның тіллерін алып халып, культуразын алып халарға, ниме, кізі пазындырбин чӧрерге. Вот. Андағ сағысты толдырар ӱчӱн мындағ тоғыстар апарчабыс школада. Тиктең нимес Хызыл-Хара Суғдағы школа пос тілін чахсы пілчеткен, тирең пілістіг, ӧткін, чайаачы ӱгренҷілерінең сабланча. Пасталча тізең ол мында, мындағ уроктардаң, мындағ иирлердең. Кӱске. Горгей Трофимович Нербышев. Кӱске. Кӱске таңма хырынча, хара тоозы тартынча, азынып тынынча, сағырларын чарыпча. Хосха. Минің адым Хосха. Пірдее класс тооспаам. Хынчам мин кӱскелерге паза узуп парарға. Олғаннарға хынчам, кӱннің иртен чуунчам, андағ хыйған омаза. Петуғас. Чарых ӱстӱнде петуғас тобырахты кӧрінче, анаң кӧріп алахас, га-га кенҷі хакырча, хайдағ петуғас сух чох чирде чот-чӧрче, га-га пилге кирді, кӧрдірген кӧрдік меде сығылча. Николай Трофимович олғаннарнаң кӧп тоғынған, оларға кибелістер пасчаң, холап «Ырғаҷах» газета сығарызын пастаан, пазарға кӧніктірҷең. Чайаачының илееде кӧріс кибелістеріне сарыннар пазылған. Чоохтары ідӧк тирең сағыстығ, ӱгредіге тузалығ полчалар. Хормачы Хыли аның чоохтарында кутнак тайымнаң сыххан. Позы оларны уғаа хынығ чоохтаҷаң. Горгей Нербышев «Кӧгім хорымнарда» романында позының чир-суғҷыларынаңар пасхан. Прай сынны пас салтыр тіҷеңнер аннаңар улуғлары. Пӱӱн тізең саблығ чайаачының адын чиит тӧл кӧдір парча. Хоос сӧс узының матырларының тӧлі.